Drychwch i'r arglwydd a mae da yw gyda'r salwyr, a mae drigaredd yn dragywydd. Ac i hynny, hyd yn oed ar orau yn hyn, yn gwybod am trigaredd hynny. Ac o gofio fel y mai, ar lawer yn gwlad ar y sôn yn byd, a lle gyda ni ddiolch y bore yma eto. A diolch am gael bod yn cwrdd, a diolch am y cyfle i gyfeisawu ato ni unwaith eto y Parch Robert Owen Griffiths o Gaerdydd. Wel, nid o'n wreiddiol, ond o Gaerdydd fel llawer iawn o fam gys ar y cys erbyn hyn. Yn i'ch croesawu chi gynnes, nos Wener, gael y rai ohono ni wrando ar y mab ifanca, siwr o fod, Peredydd, o'r hynna, Oedd yna fe gafon ni wrando ar y mab yna yn y gymdeithas yn sôn am ei waith fel aelod o'r Senedd. Croeso cynnes i'n beth ni, a benedith ar y gwasanaeth. Nos y bori yn y gwrdiaconiad am saith, nos Fawrth ymarfer côr am saith, a hynny baratoi at y cynnerdd nadolig, fydd fel y gwelwch chi o'r cononia ar y degfed o'r Hagfyr. Prynawn dydd Mawrth, mae yna gyfle i bawb sy'n gallu i ddod yn hyd i addurno'r capel. Mae'n sy'n gyda adlen dy sy'n nesaf, ac i ni'n arfer ar ddurno y capel ar gyfer y tymor. Hynny yn 2:00 dydd Mawrth. Mae yna fore coffi dydd Iau o 10 tan 12. A mae yna per am gefnogaeth wrth gwrs. A diolch yn ar llaw i'r rhai sy'n eisoes wedi addo cacennau yn y blaen. Mae yna gyfle bore dydd Mercher am 9:10 i bawb sy'n gallu ddod yn hyd i baratoi ar gyfer y dydd Iau. A os oes yna cacennau yn y blaen yn barod i Mercher, wel, dowch yn wybod hynny, fel arall fe gan nhw derbyn yn ddiolchgar iawn bod y dydd Iau. A dyna gyd, wel, mae'n amryw o bethau eraill ar coenonia, dyna chi gyfle i ddarllen ar ôl yr Oedfa. Mae'r fel drama i beth falle a sylwato ar nos Iau am 6:00. Ac yna sy'n nesaf, sy'n cynta'r adfed, sy'n cynta'r mis, Oedfa Gymyn dan arweiniad y Gweinidog. Mae rai i chyfeirio y bore yma at y brofedigaeth ar y ran Londwen a teulu yn gwbl ddisyrlyd dydd Iau. Ac mae'n chwith iawn i ni feddwl a chael ni ddim cwmni orwerth yn yr Oedfa bellach. Gŵr y gyfrannodd yn heneth iawn i fywyd yr eglwys lle bynnag y fuodd er hyd i oes. Ac i ni'n gwybod yn ei gyfraniad yma yn enwedig yn trefnu pelerindodau am flynyddoedd a gyfoethogodd yn profiad ni fel aelodau'r eglwys. Ac o raid, bob tro mewn gwirionedd, ro'n i'n sgwrs ei orwedd, o'r geiriau Goldsmith i'r ysgolmeistr yn dod i'n meddwl, and still the wonder grew, but one small head could carry all he knew. Oedd yn anhygoel. Ac i ni ar y gollen, ond y gollen fwyaf wrth gwrs, i blodwen ar teulu, ac i ni'n cynnal nhw yn ymgweddiau. Fe dderbyniwn i'r offrw yn awr, os gwyddoch yma. Gweinidog. Diolch i ti o ddweud tad. Yn yr offrwm sydd wedi gyflwyno yma yn y bore yma. Yn
Diolch i ti am y profion hyn. Diolch am y profion. Gofyn i ti fendithio'r cyfan i gyd. Oherwydd drwy'r bod gogoniant i thenw. Ac i wneud aioni lle bynnag y byddant yn cael ei defnyddio. A hynny'n enw Iesu Grist. Gawn ni addoli Duw drwy gyd ganu enyn 363. 363. Cyduned nef a llawn i foli hardwydd mawr mewn hyfryd oen. Dodforwn tra bo chwydd ei ras a'i hedd ddilydd ac uchel ganol mydd teimlwn i'w roen. Tra dyrchai'r saint ei car o gylch yr orsedd lan uwch braw a phoen, o boed i unau nawr, drigolion deiar lawr, ddyrchafu'r enw mawr, teimlwn i'w roen. Molianed pawb yr hyd ar waith ei ganiad bryd, heb dewi a sôn. Anrhydedd parch a bri o'i gwaredwr ni, dros oesoedd maith i ri, teimlwn i'w roen. 363. Roedd dyn o'r enw Lazarus yn sâl. Roedd yn dod o Bethania, pentref Mair a'i chwaer Martha. Mair roedd wedi tywall cesawr ar yr arglwydd Iesu, a sychu ei draed gyda'i gwallt. A'i brawd hi oedd Lazarus, oedd yn sâl yn ei wely. Dyma'r chwiorydd yn anfon neges at Iesu.
Arglwydd, mae dy ffrind amryw di'n sal. Pan gafodd y neges, meddai Iesu, fydd marwolaeth ddim yn cael y gair olaf. Na, pwrpas hyn ydy dangos mor wych ydy Duw. A bydd mab Duw yn cael ei anrhydeddu drwyddo ef. Roedd Iesu'n hoff iawn o Martha a'i chwaer a Lazarus. Ac eto, ar ôl clywed fod Lazarus yn sal, arhosodd lle roedd o am 2 diwrnod arall. Yna, dywedodd wrth ein disgyblion, gadewch i ni fynd yn ôl i Judea. Pan gyrhaeddodd Iesu, cafodd fod Lazarus wedi cael ei gladdu ers 4 diwrnod. Roedd Bethania llai na 2 milltir o Jerusalem, ac roedd llawer o bobl Judea wedi dod at Mair a Martha i gyd yn deimlo am nhw, ar golli ei frawd. Pan glywed Martha fod Iesu'n dod, aeth allan i'w gyfarfod, ond arhosodd Mair yn y tŷ. A bydded, diolch i'r arglwydd am ei air i fod yma. Amen. Erbyn rhif 312 o nefol arwain Owen, sy'n llawer gwell da'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno i bryd, dy ddawn a thras at gariad bryd, sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Nodd yma bechadur tris, dan bod yn lledu friw, a phwys eiogrwydd llym yn unig i'w fynyw. Does enw i'w gael o dan y nef yn unig, ond ei enw ef. Yn grymed pawb i lawn i enw'r arglwydd Owen, yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn. Y clôr, y mawr, y parch a'r bri, o beth i enw, arglwydd ni. 3-1-2.
o fyw ein tad. Rhwng atat ti y bore yma i ddiolch i ti yn gyntaf. Mae cyfle i ddod at y gilydd yma i dy dydd. Wedi dod at y gilydd i geisio da ddoli di. I dy gydnabod di unwaith eto fel ein harglwydd a Duw. Ac ddiolch i ti, dy fod ti fel tad yn gofalu amdano ni. Da ni'n diolch i ti am y bendithion rheini sy'n dod i ni o ddydd i ddydd. Y bendithion rheini rydyn ni'n cymryd nhw mor ganiataol. Bod ni'n deffro ac yn codi o'r blaen. Y bod ni'n medru pwyso'r switch ac mae gyda ni drydan, troi'r tap, a mae gyda ni ddŵr glaw i wyfed. Ac yna digon o fwyd gyda ni hefyd, trwy'ch ymhennau wrth gwrs. A da ni yn cymryd rhaid i gyd mor ganiataol o Dduw. Ac yn sylweddoli y bod ni yn byw mewn byd gwahanol iawn i rai eraill sydd yn byw yn y byd ni. Bod yna bobl o hyd heb y bendithion yma. Mae yna dal bobl yn byw mewn tlodi mewn rhannau eraill o'n byd ni. Pobl sydd heb fwyd, heb ŵr glân, heb doeth i pennau. Ac yn y dyddiau ofnadwy yma, mae yna fforduriaid, a da ni'n clywed yr hanesion a gweld yr hyn sy'n digwydd yn byd ni ar y teledu. Ac mae o'n brawychu ni yn wir o fyw, o pethau mor ddrwg o hyd. Ac bod na ryw ddiffyg cyd-fyw yn y byd yma. Bod yna rai bobl yn dioddef ac eraill yn byw yn hapus braf heb gorfod poeni ryw lawer am neb. Ac mae hynny, da ni'n gwybod, yn anheg. A'r cwbl y gallwn ni wneud, neu felly da ni'n teimlo yn anodd iawn, mae cyflwyno sefyllfaoedd fel hyn i ti, dyna ni beth y gallwn ni wneud, gan ofyn i ti o i'r tad ymwyrru dros y gellu di, ac yn sicr y gellu di, mewn rhyw ffordd neu gilydd. Da ni'n gofyn i ti roi darweiniad i arweinwyr y gwledydd yma. Ni fedru cyd-fyw yn gytun mewn brodyr a chwiorydd, rhoi gwahaniaethau heibio ac felly helpu ein gilydd. Does yna ryfeloedd yn cymryd lle o hyd ac mi rydyn ni'n gweld yr hyn sy'n digwydd eto. Bywydau'n cael ei chwalu, eiddo yn cael ei ddymchwel, bywoliaeth yn diflannu, pobl diniwed yn cael ei lladd, ac mae o mor erchyll o fyw, sut y gall bobl drin i gilydd. A mi na'n cofio bod yr arglwydd nes i Gris wedi dweud i fod o wedi concro'r byd. Ac wedi concro'r byd gyda'i gariad tuag at honni. Ond rwstydd neu gilydd, dydy'r cariad yna ddim yn treiddio i mewn i fywyd pawb. Dyna da ni yn gofyn amdano fyw ein tad.
ti gymryd meddiant o galon a meddwl llawer iawn mwy o bobl. Fel y bydd y bobl hyn sy'n gallu gwneud gwahaniaeth yn dylanwadu. Ac y bydd pobl yn cael cyfle byw. Ac felly, da ni'n cyflwyno sefyllfa'r byd maiti y bore yma. Ond y mwy na hynny, da ni gofyn i ti edrych ar y gwlad bechan unau hefyd. Da ni'n unau yn ymwybodol bod yna bobl yn dioddef yn y gwlad ni. Da ni wedi mynd yn gyfarwyr iawn a gweld bobl yn Cardota, yn ochr y stryd yn ymtrefi am dinasweddi. Gwrach o llawer iawn ohonom ni yn eog o fynd y tu arall hibio. Rydyn ni'n ei fod yn drigarog ac yn dosturiol fel yr wyt ti. Bod ni'n dangos caredigrwydd tuag at ein cydwyn. Felly dwi'n cael y bobl a bod nhw yn gwneud ei gorau a hynny yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Gofynnwyd ti fod am y bobl hynny da ni gwybod amdanyn nhw o bore yma sydd yn gystal i iechyd. Rai sydd yn sâl gartref neu yn yr ysbyty. Ac yn sicr bydd efo'r bobl hynny sydd wedi colli anwyliaid yn ddiweddar. Da ni'n cyflwyno bob un i ti. Yn ofyn i ti gynorthwyo i ambell un yn dal ati. Yn edrych at ti ar nerth a chynhaliaeth. Felly o Dduw, yn dithia ni yma bore yma. Derbyn ni o'r newydd, a maddau ni bob diffyg a bob ai. A bod ni'n gofyn hyn yn enw ein hanwyl waredwr Iesu Grist. Mae rhywun yn dysgol pan o'n gweddio i'n dweud. Ein tad, rwy'n gwsnewydd, sanctaidd enw, deled y denas, newid y ddys, nelis yn wir, felly o ddea hefyd. Dylwn ni o'i barau newyddiol. A maddau ni o'i ledio, fel yw'n yma'n yw'n ac arwain ni gweinidog, eithir gwared i'r hadrwg, can i sefo ti'r deyrnas, adef, a gogoniant, yn osweithwyr. Amen. Dwi'n gweld i'n hogan bach yma, os ei ystan i'n Jones, Speak Welsh, you? Dipyn bach. I'm really glad to see you. And I've been trying to think what I could tell you. Oh, I must go into my pocket over there. A minute. Right. Many years ago, there wasn't lights like this in chapels and churches, only gas. You know what gas is? Yes. I've got gas in the house. Cookies. They're gas lights. Anyway, this chapel one night, somebody like me was talking like this, going to preach. All of a sudden, the light went off. And of course, there was panic. Oh! Dark, pitch black, nobody could see anything. And then one of the deacons thought, oh, I know, we'll go into a collection box. And they had a quick look to see what was there. Because they wanted one special coin. And they found something like this.
which was £1 notes then, perhaps. Don't you remember pound notes? These are pounds now, aren't they? Oh. Now, we could say that represents, say, me. Then that perhaps represents the people. But of course, they wanted a small coin, 6 pence. It was called, do you remember 6 pence, do you? It's like the same size as a 5 pence. Anyway, we had a quick look around and I was looking if I got to know, I haven't got to 5 pence or 6 pence. What I've got here is 20 pence. And that could do. They wanted the smallest coin, you see, to put in the slot so that the gas wasn't through there. So we all had to go. Anyway, why am I telling you this? Well, I'm here because I got to be here to take the service. People have come here also to worship God. But the most important people are people like you. Younger people. I'm so glad, we're all glad to see you here today because I go to many churches from Sunday to Sunday and there's nobody your age there. So I'm very pleased to see you. Remember, hopefully, as you grow up, you will still go to church with times like tadki. Like tadki, I'm sorry, I'm tadki. That in tadki's age, you still go to church. So thank you for being here this morning, okay? The mock text. Yn 1597 o ysbryd byw Dyma'r rwan, yw had o waith a Gwyn y Groes, o ysbryd byw tyr weithiau yno, cymhwysa wigi heb ein hoes. O ddwyn o wynt tyr plyg a ffrini, nes gweld ein hangen ger gyfron, ac achub ni a ffael dros dyrru, yw ha cryfha glyw rwefyn hon. O gariad Cris, chwith arnom eto, o galon ac ewyllus lan. Tyrd gariad Cris, drachef i huno, gladhad o'r dydd at santaidd da. Yw hau Cris. Mae'n sêl ar anfod, mor unfed wyn yw'r meysydd mawr. Yw hau Cris, mae'r byd yn barod, roedd i ras i deunydd lawr. Thank you.
o daw'r testun y bore yma o'r darlleniad Efengyl Ioan penod 11 adnod 5. Roedd Iesu'n hoff iawn o Martha a'i chwaer a Lazarus. Roedd Iesu'n hoff iawn o Martha a'i chwaer a Lazarus. Ar wahân i'w disgyblion, mae yna enwi ambell un arall yn oes o ddilynwyr Iesu Grist. Mae Magdalen, Nicodemus o bosib, a hwrach Joseph o Arimathea. Cyfan mae gennych chi'r teulu yma, teulu bach yn Bethania. Y ddwy chwaer a brawd, Martha, Mair a Lazarus. A mae gan Iesu Grist dipyn o feddwl o deulu Bethania, WE, teulu wedi i weld yn ei hadnabod yn dda. Cartref, roedd yna groeso iddo fo. Mae'n rhywbeth meddwl wrach bod gan Iesu ffefrynnau. Ond fel ni, siŵr o fod, mae o'n mynd i hoffi rhai yn well nag eraill. Y ffefryn ni o'r teulu yma ydy Martha. Ac ati hi, dwi'n mynd am weddill y sylwadau y bore yma. Martha drafferthus, felly mae'n cael ei nabod e. Ond cymeriad hoffus ydy hi. Chwaer fawr Tybed. Yn gofalu am ei brawd Lazarus a'i chwaer Mair. Fel oeddwn ni yn awgrymu, roedd y croeso i weld beth bynnag yn gwneud Iesu Grist yn hapus. Ac yn siŵr yn bod ni gyd yn adnabod sawl Martha. Ond beth oedd yn gwneud Martha yn ddilynwr neu yn ddisgybl i Iesu Grist? Loffwn ni dynnu sy'n o chi a trwy ddau beth wrach. Y gyntaf, roedd hi'n credu yn Iesu Grist, ac yn ail, roedd hi'n eiddo i Iesu Grist. Roedd hi'n credu yn Iesu Grist i ddechrau fo. A Martha yn ymddangos o hyn a hyn yn hanes Iesu Grist. Ond yma, yn yr hanesydd yma, mae o'n un lle bwysig yn dydi. Pryd y gwelwn ni, ei ffydd hi yn cael ei gwestiynu, a hithau'n pasio'n prawn megis gydag anrhydedd. Mae Lazarus, y brawd, yn wael, ac yn wir fe fydd arw. Roedd y chwiorydd Martha a Mair wedi galw am yr Iesu. Ac fe gyferodd ynte i amser yn dod i ddod i Bethania. Fe gyhyddodd o'r diwedd. A dyma Martha mynd i'w glarfod. Ac mae'r sgwrs anhygoel yma yn cymryd y lle y dydy. Chni ddarllen yr adnodau yma i chi. Pa
Pan o Martha fod Iesu'n aeth allan i'w gyfarfod ac arosod fawr yn y tŷ, arglwydd meddai Martha wrth Iesu, tasai ti wedi bod yma, fyddai yn brawd ddim wedi marw. Ond hynny, dwi'n dal yn gredu y bydd Duw yn rhoi i ti beth bynnag wyt ti'n ei ofyn ganddo. Dwedodd Iesu wrth i, bydd dy frawd yn dod yn ôl yn fyw. Atebodd Martha, dwi'n gwybod y bydd yn dod yn ôl yn fyw adeg yr atgyfodiad ar y dyn olaf. Dwedodd Iesu wrth i, fi ydy'r atgyfodiad a'r bwyd. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw iddyn nhw farw. A bydd yr rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Ti'n credu hyn? Ydw arglwydd, byddai Martha wrtho. Dwi'n credu ai ti ydy'r Meseia, mab Duw, yr un fydd i ddod i'r byd. Sylwch ar ei ffydd hi. Mae hi'n ffitio'r darlun ydy. Da ni'n gael gan Paul dwi'n mythu'r at y rhyfeiniau. Bydd hyn mae Paul yn dweud, os wneud ni gyffesu a chwefusau Iesu ydy'r arglwydd, a chredu y galon fod Duw wedi i godi yn ôl yn fyw ar ôl o farw, cei dy achub. Mae fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Mae Iesu yn waredwr ni drwy'r groes ac fe wnaeth a bywyd i ni trwy ei atgyfodiad. Fe wedodd William Barclay fel hyn: Christianity does not mean arguing about Jesus. It means meeting Jesus. Yw mab Duw. Dod i'w gyfarfod o, naeth Martha, ac yn ddiried yn iddo. Dwi yn meddwl wrach i bod i wedi cael ei siomi ychydig ar y dechrau. Ond mi oedd hi'n credu y gallai fo helpu. Ac wrth gwrs oedd hynny yn cysuno siŵr o fod Martha a Mari. Ac yda ni yn ymddiried ynddo fo. Yna dyma John Roberts yn ei ennill ynde. Pan fwy yn teimlo i mi lawer awr, heb un cydymaeth ar ei llwybrau llaw, am law yn heidwad y diolcha fi, a'i gafael yno na sgwela hi. A pan fyddo feichiau bywyd yn rhywhau, a blinder byd yn peri unwaith gau, gwm am y llaw a all yn hynnal i, a'i gafael yno na sgwela hi. Dwi'n sicr ei bod yn falch bod yr arglwydd yno a'i fod o'n dal i fod i gyfarfod ei bobl. Ydyn, yn ail, roedd Martha yn eiddo Iesu Grist. Mae hyn yn golygu rhannu yn ei awr. Ydych chi yn rhyfeddu at awr Duw? Fe fydda ni, yn ystod y Covid, mi benderfynais i. Nes i ddechrau tua'r mis Ebrill, dwi'n cofio'n iawn.
Dechrau pan fi gofod bod adre ben yn hunain a felly. Darllen y Beibl o'r dechrau. A mi nes i ddarllen o yn Saesneg, The Living Bible. Ac mi oedd yn rhyfeddol i wneud y chwith. Oedd yn rhyfeddol cylliad o'n i'n wybod i wneud y chwith a fi'n ymwneud o gysglynyddu. Ond oedd yna gofiad llygad hefyd, rhai o'r pethau o'n cael ei wneud. Ond dyna ni, gair Duw oedd o. Gan mae dal i'r rheddu, a na rhywbeth newydd yn dod i'r golwg fel y promis i yr adeg hynny. Ac un peth ynglyn â'r Beibl ydy mae o'n onest wrth bortreadu arwyr a gawn o fewn iddo. Mae'r Beibl yn dangos gwendidau a chryfderau ei gymeriadau. Gwnewch Martha eto. Mi'n ffilio hwn yn sydyn. Wrth i Iesu deithio ei flaen i Jerusalem gyda'i ysgyblion, daeth i bentref lle roedd gwraig o'r enw Martha yn byw, a dyma hi roedd croeso i ddeuwch cartref. Roedd gan Martha chwaer o'r enw Mair ac eisteddodd hi o blaen yr arglwydd yn gwrando ar yr hyn roedd ei ddweud. Ond roedd yr holl bartladau roedd angen ei gwneud yn cymryd sylw Mair i gyd. A daeth at Iesu a gofyn iddo, Arglwydd, wyt ti ddim yn poeni bod fy chwaer wedi gadael i mi wneud y gwaith i gyd? Dweud wrthi am ddod i helpu. Martha aml, byddai ragwydd wrthi. Wyt ti'n poeni ac yn cynhyrfu am y pethau yna i gyd. Ond dim ond un peth sydd wir yn bwysig. Mae Mair wedi dewis y peth hwnnw, a fydd neb yn gallu ei gymryd oddi arni hi. Ond roedd baras i Martha yn rhoi cwyno i'r Iesu a cyntaf yn ei rhoi hi yn ei lle os ydych chi. Ydych chi'n gweld berthynas oedd yna rhwngthyn nhw. Mae'n neges yn fan yna i ni. Mae rhaid i ni wneud lle'r Iesu yn ei bywyd. Dyna o'n Mair yn wneud ynddo. Ond mae'n anodd yn dydi. A ninnau mor brysur. A dyna lle ydyn ni yn methu a bosib. Fydd brysur yn gwneud a'i oni wrach. A ddim yn cofio am gyflwr ei hunain. Martha drafferthus. Mair fyfyrga. Gwrandwch ar hyn eto. 6 diwrnod cyn hwyl y pas, cyrhaeddodd Iesu Bethania, lle roedd Lazarus yn fyw. Y dydd wnaeth Iesu ddod ac ein nôl yn fyw. Roedd swper wedi drefnu anrhydeddu Iesu. Roedd Martha yn gweini a Lazarus yn un o'r rhai oedd yn eistedd gyda Iesu wrth y bwrdd. Daeth Mair i mewn gyda hanner jar, hanner litr o nard pur. Oedd yn bersawd drud iawn. Tywallodd o persawd ar draed Iesu, ac wedyn sychu ei draed a'i gwallt. Roedd arogl o persawd i'w glywed drwy'r tŷ i gyd. Mair yn anrhydeddu os ydych chi, yr arglwydd Iesu Grist. Mair oedd ar wres yn y stori bach yna. Anreg arbennig i'r Iesu. I allu ni dweud bod Lazarus hefyd yn rhyw fath o arwr wedi ei atgyfodi
o'r beth. O beth am Martha? Mae Martha'n golygu lady mewn Arwain. Lady oedd yn barod i weini. Gwraig oedd yn gofalu. Gwraig oedd yn groesawgar. Gwraig oedd wedi agor i chartref i'r Iesu. Gwraig yn y cefndir oeddio bosib. Ond teulu oedden nhw, fysyn ni'n tybio, oedd yn adnabyddus yn y gymuned. Cofiwch y bobl oedd yno yn cyd yn deimlo pan fu farw Lazarus. Roedd y teulu bach yma yn sbesial i'r Iesu. Roedd Martha yn eiddo iddo. Roedd yn barod i wneud ei gorau iddo, dybiw hi, heb ofyn am unrhyw gydnabyddiaeth. Mi roedd gan ddilynwyr Iesu Grist rhyw gariad arbennig yn doedd tuag ato. Ac oedd nhw'n dall bob peth, ond oedd nhw yn driw iddo fo yn doedden nhw. Nid felly y dylen ni na i fod yn barod i chwarae cam yn ei eglwys o heddiw, heb ofyn am ddim yn ôl. Dywedodd yn welydd a chanolfan gwahanweiniol. Wrth weld cenhades yno yn golchi llai hyd oedd yn dioddef o'r gwahanrwydd. Faswn i ddim yn gwneud hwnna am fil o bunnau. Na finne, meddai'r genhades. Cariad ynde oedd ar waith. Roedd ffydd Martha a'i chariad yn gwneud i fi fod yn eiddo i'r Iesu. Ac yn yr adnod yma, adnod hyn, enw Mair sy'n ynddo yn ymddangos gyntaf. Gobeithio bod ein ffydd a'n cariad ninnau yr un mor gryf heddiw. Mwyn ei enw. Amen. Enw i 740. 740. Arglwydd Iesu, arwain fennaid at y graig sydd uwch na ni. Craig safathwy mewn tymhesroedd, craig a ddein yn ryn felly. Llechu na yn rhai groesoedd, ddeie dilyw, deie tal, a phan chwalor greadigau, craig groesoedd fydd yn hân. Pan o creigiau'r byd yn rwygo yn rhyferthwyr barn a ddaw, stormydd creulon ar rhain curo, cedir fyrdd o'n cilch mewn braw. Craig groesoedd eil bryd hynny, yn y dydroedd yn y tân. Draw ar gefnfor trafwyddolder, craig groesoedd fydd fy nhad. 740.
ras ein harfwyd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a byddod y gario o'r awr hon hyd byth. Amen.